Hrơi anai hrơi Khua tal dua amăng blan Paskha. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră ơi Yôhan pô mơyang, črăn 20, mơ̆ng glông 19 truh pơ 31. Tơdlăm hrơi anŭn mơ̆n, hrơi tal sa amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ khŏp ƀơi anih ƀing čuăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđêô, Yêsu Khua rai laih, ding dŏ tŏng krah kar gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Yêsu Khua, ƀing čuăt tui tlao hơ̆k. Hơwăt dơ̆ng Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Hăng kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu bluh brơi gơñu, hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing djă pioh yơh. Thôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Điđimô, ƀu dŏ ôh tôm gơñu lơ̆m Yêsu Khua rai. Ƀing čuăt tui pơkŏn laĭ kơ gơñu: Gơmơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ Thôma laĭ kơ gơñu: Plah kâo ƀu ƀuh ôh anăm kơđĭn amăng tơngan Ñu, ƀu čut ôh čơđeng tơngan kâo ƀơi amăng kơđĭn hăng čut tơngan kâo ƀơi djeo Ñu, kâo ƀu tui gưt ƀơi. Čơpăn hrơi tơdơi, ƀing čuăt tui dŏ amăng sang, hmâo Thôma dŏ tôm gơñu. Yêsu Khua rai lơ̆m bah amăng dŏ krư̆, Ñu ding dŏ tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn Ñu laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng gih ih ƀơi anai. Anai tơngan Kâo, ba bĕ tơngan ih hăng čut bĕ amăng djeo Kâo. Hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt tah, samơ̆ đaŏ gưt. Thôma laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua Adai kâo hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ ih ƀuh Kâo đaŏ gưt laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh, samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Yêsu Khua ngă laih ƀơi anăp ƀing čuăt tui Ñu lu tơlơi pơƀuh pơkŏn dơ̆ng, ƀu čih ôh amăng trôm hră anai. Dŭm tơlơi čih anai pioh gih đaŏ gưt Yêsu Khua yơh Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, kiăng kơ lơ̆m đaŏ gưt, gih hmâo tơlơi hơdip amăng anăn Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Bơni Yêsu Khua. Amăng hră hiăp hrơi anai, tlâo wơ̆t Yêsu Khua laĭ rơnŭk rơnua, Ñu pioh lui tơlơi rơnŭk rơnua. Sa čô pô tui Ñu, Thôma, pran jua bah mlư mơ̆n, ƀu ƀuh Yêsu Khua dŏ tôm ñu hrŏm ƀing. Samơ̆ Yêsu Khua Ñu laĭ kơ Thôma. Lơ̆m Thôma ƀuh Yêsu Khua, ñu laĭ: Ơ Khua Adai, ơ Khua Adai kâo. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ ih ƀuh Kâo, ih gưt laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh, samơ̆ đaŏ gưt. Gưt mơ̆n, lơ̆m ta ƀuh Yêsu Khua, lơ̆m ta ƀuh amăng tơlơi bah mlư, amăng tơlơi ta ƀu đaŏ gưt, tơm anŭn ta thâo ƀuh Yêsu Khua dŏ tôm ta. Ƀuh dŭm tơlơi tơnap, ƀuh dŭm tơlơi ning rơngot, ta tơhmâo Khua dŏ tôm ta. Ră anai rơkâo Khua Yang Adai dŏ amăng pran jua ƀing ta. Pơđuaĭ hĭ dŭm tơlơi tơnap tap, dŭm tơlơi ning rơngot. Rơkâo Jua Adai pơplih hĭ amăng lăm rup Yêsu Khua brơi laih tơ anai. Bơni Khua Yang Adai.